Nyamuhaki kumwebaza. Nyamuhaki Yesu. Nyamuhaki munywani wanjye. Nyamuhaki kumwebaza. Twabakiire omu puroguraamu Ebbaruha ogundi omurundi gwa kandi nka butoosha. Oteebwa ngu buri Rwakabiri Rwakana nitwija kuba, buri Rwamukaaga nitwija kuba nitukuteerayo ebbaruha kandi z'emiringo etari emwe n'emwe. Ijuka waaba nookomentinga ahansi aho, gyezaho kukomentinga omu muringo gw'obujunaanizibwa bw'ekitiinisa kandi orikugyezaho kuhabura ogwo weena oraabe ahandiikire ebbaruha. Nka butoosha, omwanju wa puroguraamu niwe agaba mushana. Kandi nyine na bagyenzi bangye. Abaija ahabw'enshonga y'ebaruha egi, ebi barikuza kuteesa mbazabiteesa ahabwabo nk'abantu kwonka hatari habwa Banyakitara Film Stars. Twaza kweyanjura kandi tumanye oku tuza kuhanuura aha baruha egi erikuruga ow'omwami Mujurizi. Aine emyaka 39 kandi oruganda rwe n'Omukimbiri naruga omu disiturikiti ya Kyegegwa natuura Kyegegwa. Ka tubanze tubeeyanjurire mubaase kumanya abantu abarikuza kuhanuura aha baruha egi. Ka tutandikire aha. Mugisha Aloysius Lozio, omuzaani omu Banyakitara. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha. Niwomanya Moses, omuzaani omu Banyakitara Film Stars. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha. Akunda Joan Kabiikire, omuzaani omu Banyakitara Film Stars. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha. Sarah Bebinto Mweyakye, omuzaani omu Banyakitara Film Stars. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha. Turyatemba Sonko, omuzaani w'omu Banyakitara Film Actors. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha. Mary Kalehe, omuzaani omu Banyakitara Film Stars. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha. Nka butoosha natukunda Allen Rwembaare, ninkora na kampani ya Banyakitara Film Stars. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha. Diana Tumutungire, Staff, Banyakitara Film Stars. Twakwakiira omu puroguraamu Ebaruha ogundi omurundi gwa kana. Nitwongyera kubitsya ngu buri Rwakabiri, buri Rwakana, buri Rwamukaaga nitwija kuba nitukuteeraho ebaruha nsya. Ijuka ngu oine kukomentinga n'okuhabura ogwo weena oraabe ahandiikire ebaruha ekintu kyona ekyakubaasa kumuyamba kurugiirira ebaruha omuringo ogu eraabe erimu. Ijuka waaba oine meseegi yoona ninga eki orikwenda kubagana naitwe, noobaasa kukirabiza aha mukutu gwaitu gwa WhatsApp. Otakaateera, enamba ya WhatsApp ni 0704659 612. Noobaasa kusindika text message ninga voice message, nitwija kuba nitugarukamu ekintu kyona eki oratusindikire kuhanuura naiwe. Mbwenu ka tuhendere na muzeeyi waitu orikutucunira ekidongo nawe atweyanjurire tubaase kumanya we niwe oha omu puroguraamu Ebaruha egi ey'orunaku rw'eriizooba. Rwakira Abel, omuzaani omu Banyakitara Film Stars. Twakwakiira omurundi gwa kandi muzeeyi Rwakira Abel. Kare ka tuhurire ebaruha yaitu y'eriizooba. Ogu naagira ngu ni Mujurizi aine emyaka 39 kandi oruganda rwe n'Omukindi. Naaruga omu disiturikiti ya Kyegegwa. Naatuura omuri Kyegegwa disiturikiti. Naagamba ati, Ndi omubuurizi w'ekanisa emwe omu disiturikiti eyaayorekwa aharuguru. Kwonka omu mazima nimbashaba mumpabure nka butoosha oku oku murikuhabura kurabira omu mizaano yaanyu. Nkashwera omukazi twagaitwa. Aha myaka 15 ei twamara omu maka, tukaba twine abaana bana. Ahabw'okwongyera aha ntaasya y'eka, twikirizana ku omukundwa ku omukundwa wangye aza aheeru akakora sente. Nkateeraho naaronda esente yaagyenda aheeru. Ku yaahikireyo, yaamara emyezi 3 arikunsindikira sente. Omu mwezi gwa kana tiyaasindika sente. Naagyezaho kumubuuririza aha ekibaireho ku atasindikire sente. Yangarukamu ngu ndigye aha sente z'ekikazi nkore ezangye. Nkooroba tinaagaruka kumushaba sente. Kontrakiti y'emyaka 2 ku yaahweireho, yaagaruka omu Uganda kwonka Kontrakiti y'emyaka 2 ku yaahweireho, yaagaruka omu Uganda kwonka nyowe tindamureebireho. Nkabanza naabuuza, Emyaka 2 ka ehweireho tokwenda kugaruka? Yangarukamu ngu. Taraije naayenda abanze akore sente. Omurundi gumwe akangarukamu ngu naayenda abanze akore sente omurundi gumwe aizire kimwe. Naanye naikiriza kandi naayoroba. Omu kaire ako, omunyambabazi omwe yangira ngu areebire omukazi wangye omu rurembo Kampala. Naahakana ahabw'okuba aha WhatsApp tukaba nitugamba. Kwonka ku naabaire nteera enamba egyo ekaba eyanga kurabamu. Omunyambabazi ogwo owaanyibaizeho owaareebire omukazi wangye omuri Kampala yanshaba ngu nzeyo anyereke omukazi wangye. Baasi nkagitemba nibutaagurikana ntyo Kampala omu rurembo. Naashanga gari amazima omukazi wangye ari omu rurembo Kampala. Mbwenu ku naabuuririize naashanga kikagyenda kiti, Omukazi wangye akaba ari omu ihanga rya Dubai kandi omushaija owaabaire amushweire akaba naakorera omu ihanga rya South Africa. Bakaikirizana ku baraahike omu Uganda batuure hamwe kandi nikwo kyabaire. Ku yaamazire ekihuumuro kye, buri omwe yaagaruka omu ihanga rye eri yaabaire naakoreramu. Omwe yaagaruka omu ihanga rya Dubai kandi omushaija yaagaruka omu ihanga rya South Africa. Kandi omukazi tindamworekire ngu naakimanya, kwonka okugaaniira kwangye nawe kukaba kukye. Kwonka Kwonka naagamba munonga n'abaana, nyowe tiinyine shonga, nimbamuheereza. Mbwenu ku mbaire ndi aho. Yaanyoherereza meesegi ngu kontrakiti ye y'emyaka ena ehweire ariyo naija omuka ye ngu kandi nze okumwakiira aha kishaayi Entebbe. Mbwenu ninyebuuza Abanyakitara Film Stars nkore ki? So ebaruha niyo puroguraamu ei turimu, ijuka ngu waaba nookomentinga ahansi aho, Noikirizibwa kukomentinga orikugyezaho kuhabura ebaruha egi eki yaakubaasa kukora. Amaziina ge nibamweta Mujurizi aine emyaka 39. N'ow'oruganda rw'Abakimbiri naruga omu disiturikiti ya Kyegegwa. Naatuura omuri Kyegegwa kandi n'omubuurizi w'ekanisa. N'eky'okureeberaho omu kanisa ahabw'abandi abu arikwerembera. Omushaija ogu Mujurizi akore ki? Twaza kutandikira, ndi akatutandikira aha rubaju ruri owa Madaamu Fiona Tumutungire. Webare munonga director. Omubuurizi wabonabona mbwenu hati wareeba enaku. Eki nekizibu actually. Kambanze nshaashe naiwe sure omukazi eki yakozire nekintu kibi munonga. Kwonka oteebwa ngu oyi hati this time oine kujwara engoro yaawe. Oine kwikiriza ngu ori omubuurizi. Waaba otakusaasira iwe nokugambira oti abantu tumusaasire. Ekyokubanza omukazi toramwerekire enshobi yeye at first. So we takukima ngu omwineho na bwino ngu akaba ashwirwe. To my suspicions omukazi ogwo omushaija ou yaaba aine ningira haine ekibaireho hati bangaine. Ekyakabiri omukazi kasita nakunda abaana beye. Noreeba nobu yabaire ashwirwe kuriya tarayangire baana be akaguma nabaterera tarabeebirwe in short. So eki ndakushabe oyekunganye oine kwikiriza omu mutima okasaasira omukazi aku yaashwirweho nikwo ako kakarema okagarukana nawe coz gyenda omwakiire agaruke omuka yeye. Okay. Webare munonga Madam Fiona Tumutungire okubaasa kuhabura otyo omubuurizi mujurizi w'emyaka 39 naruga omu disiturikiti ya Kyegegwa. Ijuka ngu waaba nookomentinga, noikirizibwa n'okugyezaho kuhabura omubuurizi ogwo eki yaakubaasa kukora omu muringo gw'obujunaanizibwa kandi n'okuheerezana ebitiinisa. Omubuurizi ogu abaase kutunga eky'okukora. Ijuka ngu buri Rwakabiri, buri Rwakana, buri Rwamukaga nitwija kuba nitukuheereza ebaruha nsya kandi noikirizibwa kugihanuuraho omuringo gw'okukomentinga. Ka tuhurire Madamu Allen Rwembare naatukunda niki eki orikubaasa kuhabura omubuurizi ogu, Omwami Mujurizi. Hati nyowe Mujurizi, mbwenu hariho abashaija abakukunda ebihwire. Abakukunda ngu babakorere. Ku niiwe wa myaka 39 omukazi wamutsindika otaire okozire kukora, noona noza kutegyereza ki ekirikuza kuba nikikurataho? So nyowe Mujurizi namurenka byafa nduba. Aho nahamara nza sayidi y'omukazi. Iwe mukazi we ku oraabe nootureeba nainga waaba nooreeba puroguraamu egi, yihaho omuriro gw'ensi. Shutama oronde ahu oraahamire, oiheho obuyaayi bw'okuza oku n'obwamaraaya bw'okuza oku okaza oku okaza oku. Waaba ori ow'okushutama omu baana baawe ozamu oshutamemu, waaba nooyenda kugaruka aheeru kugyenda okayaayuukiira okwo. Webare munonga Madam Allen Natukunda Rwembare. Tuzabashaba twaba nitugarukamu abakunzi baitu kandi ba fans baitu bagarukemu omu muringo gw'obujunanizibwa n'okubahabura ahabw'okuba nibatukunda nikyo bakubaasa kuhandiikira ebintu nk'ebi bakabiturabyamu. Katurire Madam Mary Kare, niki eki orikubaasa kuhabura omubuurizi Mujurizi? Aine emyaka 39 kandi n'omubuurizi w'ekanisa. Hati omubuurizi Mujurizi bambe toine mushango na gumwe. Ahabw'okuba nyowe nintaanuuka noho n'omugambo owarugaho kugira ngu omukazi kumusindika kuronda sente. Amaka abantu ku baba basitami hamwe musitama muhanuura muronda oku mwatunguuka. Oku ori omubuurizi w'ekanisa, oku otaine obundi oku oraanageho ekanisa ngu naiwe oraaze aheeru. Either aheeru nooshanga iwe otakuhabaasa. Omukazi oreeba ngu niwe arikubaasa kugira ki? Kugira eki yaashakayo. Mbwenu engyera ei mwaikirizaine. Akaikiriza akazayo akapakasa. Iwe ebyo ebi baakwetsire kukworeka birenze amaisho. Kandi ningira ngu n'ogwo omukazi otakimworeka ngu okamureeba naaza kwekyawa shwari. Iwe gyenda aha airport, yakiira omukazi waawe, ekirungi waagira ngu naakunda abaana be, shwekaho ogire ebi waanagaho eitaka okuure obutuzi, amaka nikwo gari. Ahakuba naiwe n'obu ori omubuurizi, emyaka ena tokaagimarira aho. Naimwe obwire obwingi nitumanya ebyanyu. Mbwenu mpora mpora yakiira omukazi, guma n'omukazi waawe kuriya obu hamutaire tariza ahandi, yaaza kusitama ayombeke muzaare abandi. Webare munonga, amaziina gye mbamweta Mujurizi, aine emyaka 39 kandi n'omubuurizi w'ekanisa. Akaikirizana n'omukazi we kwongyera aha ntaasya y'eka. Baikirizana omwanya gw'okugyenda omushaija akarekura obubuurizi omurimo gwa Mukama. Ba niiwe waagyenda, ninza kutwara obujunaanizibwa ndeeberere abaana. Omushaija ogu Mujuruzi akikozire. Emyaka ena areebereire abaana be, tiyaabaasa kubateekamu omukazi ondiijo. Omukazi yaagyenda aheeru kusherura empiiha, esente. Kwonka ku ahikireyo, yaatunga omukundwa ondiijo. Babuganira omu ihanga rya Uganda omu bwire bw'akahuumuro. Baakora eka y'akaire bwire, yaahwaho baagaruka aheeru. Omubuurizi byona naabimanya. Ku abaire ari aho, yaamugira ati, Ndiyo niinyija oije onyakiire aha kishaayi Entebbe. Omubuurizi naayebuuza akore ki, azeyo nainga ahareke. Ka tubanze tugaruke aha rubaju oru. Omwami Mugisha Rosio, Rosius, niki eki orikubaasa kuhabura Omwami Mujurizi, omubuurizi w'ekanisa? Hati omubuurizi w'ekanisa akagwe kaagwa ahabw'okuba naimwe mwine kuba nimukungaanya itwe abasiisi. Kwonka Bible neegira ngu oba ni Bible oba it's something like a saying, otakora nk'oku ndikukora kwonka kora eki nkukugambira oba naakitereeza gye aho kwonka message ningira yaarugayo. Then tindi mushomi murungi wa Bible kwonka oba ni John oba niki tihaine abu naashomire na Bible yenyine erikugira ngu oteesiga omuntu weena okamwemariramu n'obu yaakuba ari omukazi waawe orikuraara nawe. Tihaine ei naakishomire. Hati yaaba ori omubuurizi kwonka manya ngu abantu nibashobya. Nikyo ky'okubanza. Nikiza kuruga ahariiwe waaba nookunda omukazi waawe. Kuba ahabw'enki otaramugambiire waatsigara nookomunikeetinga nawe, nikyoreka hariho eky'okubagaita. Either abaana, ohairwe n'abaana, ningira na rukundo. Na n'omurimo ogu akukora. Na n'omurimo ogu okukora ahabw'ekitiinisa kyagwe. Kuba itwe twaba nitukureeba, nitukureebera omu kitiinisa ekindi. Yade ebindi nibiba biriho ebizibuzibu, byebyo nibiija. Hati iwe sitama nk'omuntu oreebe niki eky'okusharaho aha mutima gwawe. Ku waakugira ngu omukazi omurugeho otunge ondiijo, nikiza kutsigaza ekitiinisa kyawe ky'obubuurizi nainga noonda ekitiinisa kyawe eky'engiri okinage aha rubaju oze omuriitwe naiwe bakubuurire engiri? Ba niiwe hati waasharamu omu mbeera egyo. Wabura, kuri waakuba nooyenda kuba noosigara nootsigaza ekitiinisa kyawe ky'okuguma noobuurira engiri, nikimanyisa ngu omukazi omusaasire, ateire entsibo, hati ekironda kiriyo nikikira, wabura hati niiwe oine kukiheereza final treatment ogaruke n'omukazi waawe. Okay, webare munonga Omwami Mugisha Lozio, Lozius, okubaasa kuhabura otyo Omwami Mujurizi. Omwami Mujurizi n'omubuurizi w'ekanisa kandi naaruga omu disiturikiti ya Kyegegwa niyo arikukorera n'emirimo ye. Ijuka ngu omwami mujurizi ogu akagamba n'omukazi we baikirizana omukazi yaaza aheeru. Yaatandika kutsindika esente. Bwanyima y'emyezi eshatu omukazi yaagira ati, Riga aha sente ez'ekikazi, kora ezaawe ez'ekishaija. Ka turire omwami Nuwamanya Moses. Nyowe webare omwami director. Ekindikubanza okusiima ninsiima mujurizi ogwe obuteshwaza, obutashwaza n'ekitinisa kyeye n'obutashwaza ekanisa eyarikugira ki eyarikukuremberamu. Nyowe mujurizi eki naninkugambira nimwe murikukira kugira ngu omu kukorera Mukama tiharimu okufeerwa. Nyowe naninshaba ngu okasharaho kukorera Mukama washaraho naiwe kusindika omukazi aze kuronda akaki? Akasente. Nyowe naningira ngu omukazi nobu araabe yagiire kuri akakoramu enshobi tihaine otakashobya. Omukazi kandi ku araabe yahikire kuri aketeera omu mutima akamanya ngu aine okugaruka omuka, mwikirize omukazi agire ki? Agaruke. Obundi okashanga aineho n'akasente akagizire ki? Akaine. Okay, webare munonga omwami Nuwamanya Moses. Kature Madam Joan Kabiikire, nohabura ki omubuurizi w'ekanisa ogu? Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Hati omwebembezi w'ekanisa Mujurizi, amagyezi agu ndikukuha, noomanya naimwe nimushoma Baiburi okutusinga imwe baakabona. Baiburi neegira ngu omu bizibu byanyu nimwo turibareebera ku muraabe muri abaikiriza. Hati egi tayimu ei orimu n'ey'okugyezesibwa. Kandi oijuke omukazi ogu oine, ku ogire ngu hakaba hariyo omukazi abu orikuronda okatwara, but n'omukazi w'empeta, mukaza omu church mwagaitwa mwayemerera aha rutaari mwateera ebirahiro for better for worse. So hati nibagira ngu omu bizibu oba omu miyaga niho life yanyu erikuba tested, niho orikureebera omuntu ow'okukunda. Omukazi ogu n'amazima akozire akakora enshobi waagimanya. So nk'abagambi boona oku baagamba, ekirungi nti omukazi omwinemu abaana kandi naakunda abaana be kandi nayenda kugaruka omu baana be. Tikyanguhi kufuna omukazi ondiijo okamwihayo waamwiha okamuteeka omu baana abo and besides that ori omwebembezi w'ekanisa so oine kuba eky'okureeberaho. The good thing eki waakoze eki ndikwenda kukwebaza n'okugira ngu kandi torakwatsire mukazi waawe okamuraraasa. Actually abandi bashaija bakaba nibaza kweta abantu bagamba buri kimwe kiro kwonka iwe okakuuma ebihama bya family yaawe n'omukazi tiwamugambira oti nimanya ekikozire ki probably okaba noza kumugambira omukazi amangu n'ekibi atiina ayekyanga atoora kwonka ngu gwe hati we takumanya ngu iwe oyine ekyokumanya yaaza okwo ariyo nagira ngu nayenda kugaruka omu maka ge meaning ensi emutiire at the end of the day yamanya ngu aho niho akubilonginga kwonka amagyezi kandi agu naninkuha. Tinkwenda, noomanya na Baiburi ahamwe netugira ngu mugyende nk'abaine obwengye mutakagyenda nk'abataine bwengye, ebiro ebi ni bibi. Omukazi ogwe tokuza kumwiha aha kishaayi okamutwara okamuhikiza omu nshonga z'amaka. Banza omutware omu irwariro owaitu kutamburira ebiriyo ni bingi. Omukazi ogu ku oraaheze kumukyebeza byona byagira, ku mwahika omuka mwaza omu maka gaanyu mutakagiire hare mubanze omushutamise imwe babiri omu kishengye kyanyu omugambire omugire oti Dubai contract yaakabiri ei otuuraho nkakora ki? Nkagimanya. Na n'obu mbaire ninkuteerera amasimu otakugakwata, na airport ei naninkupikingaho naaba nimanya ngu actually flight yaakwiha nka Namasuba oba around nimpamanya. Kwonka ku oraabe oyeteire omu kifuba niinyenda ongambire amazima, oizire kwombeka amaka oba oine ekindi eki ori. Kimuteere aha table muze kugarukana arikumanya amazima agariho. Omukazi yaayeteire omu kifuba, ah mwombeke amaka gaanyu mukuze abaana baanyu. Webare munonga Madam Joan Kabiikire okubaasa kuhabura otyo Omuburizi w'ekanisa Mujurizi. Mujurizi aine obusaasi bwingi omu mutima. Ka tuhurire Madamu Sarah Abenaitwe Muyaki. Webare munonga director. Nyowe ekinkwenda kugamba eiziina tiryaanyeba mangu. Mujurizi. Yeah ekinkwenda ku. Tuza kukushaba obaase kugamba munonga ebyoma Ekinkwenda kugambira Mujurizi, one, Ababuurizi b'engiri nabo n'abantu, they face problems. So haine eki naanindeebamu aho, omubuurizi ahu akwimukira akagira omukazi atiire okoze Dubai real oze kukora, embeera neeteekwa kuba yaabaire etaboneire. And now when he was writing, yaagira ngu bakashutama baatensa nk'eka. Ababuurizi hati hati bo abantu ab'omu kanisa bo baine ahu bakwirukira kwonka ababuurizi niba facinga problems apart from prayer, Baba baine kushutama bari babiri bakatensa. So we don't know what happened between you mukagira ngu eki kyagira kiti omukazi yagyenda. Nyowe ahi nkuhika nka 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 hariho statement ei nkuza kukora this woman akaba atakukunda nyowe munsaasire kankigambe nti because naaba nasiga omushaija wangye kunu nkamanya nti ruriya rw'obworo nasiga buri obworo omuka then nkakusindikira esente emyezi eshatu nkakugira nti ruga aha sente y'ekikazi ruriya egyo tiyo bakweta betrayal? Isn't that betrayal? Like twatensa, twakwatagana hamwe twa so nyowe tinkwenda kukugarura omu by'enyima that happened and it happened kwonka omukazi then yaruga kuriya yaija yaronda omushaija simanyi. Nyowe ningira ngu hakaba hatariho raavu. Abantu baingi bashwirwe bari omu bufumbo kwonka batarikukundana. Kiriyo nakyo ekyo. So ku yaafunire ka chance k'okukuruga omu ngaro. Nyowe eki naaninteekateeka ngu okore, naaninkoreka part egyo ngu oreebe eki arikubaasa kuba aine aha mutima gwe. So eki naaninteekateeka to my view, waaba nooreka omukazi aija because you are wedded one, secondly nimuza kukora tests ahabw'okuba torikumanya amagara ge oku abaire naagatambuza. Mukore tests, omukazi omurekye agaruke kuba aine n'abaana. Omurekye agaruke. Kwonka ku araabe yaagarukire, hati ninza kutaanana n'abandi abambagira ngu oshutame nawe ogambe nawe. Hati bwe nookibaasa kugaruraho ki? Kyakozire, kyarugireho, kyarugireho. So what you do, shutama nawe, otandike kureeba ngu wa creatinga, timmanya oku oraateekeho okwihaho gap egyo ekura omukazi kushanga atarikukwenda. Abashaija baine obukoryo bwabo. Naabaasa kukureebera, noobaasa kushanga abaire atakumureebera nawe ku yaagiire ku yaagira ati kamushashure. So mugurire akakaito, mugire oti ku oraabe noobaasa kufuna sente beitu kwonka ku zaakuba zitariho, omukyara waawe oshutama nawe ogume oshabe Ruhanga, Ruhanga ogu nk'oku ori omubuurizi w'engiri, Ruhanga naija kukuyamba kandi amaka gaawe nigaija kutereera. Okay, webare munonga Madam Sarah Benaitwe Muyaki okubaasa kuhabura otyo omwami omujurizi, omubuurizi w'ekanisa aine okushoberwa n'enaku omu mutima gwe. Ka tuhurire Omwami Rwakiira Abeli oku akubaasa kumuhabura tushembeyo n'Omwami Turyatemba Sonko. Yebare omutebeekanisa wa puroguraamu. Omubuurizi eky'omugisha murungi baagamba ngu n'omubuurizi w'ekanisa. Kandi abantu abo abamwe bari omu mirimo etari yaabo. Hoona Nyowe nkaanye n'omusiisi, ku ndiyo niinyikiriza ngu naafukama nkashaba Ruhanga nankorera eki naamushaba, kandi iwe omubuurizi, nikiba nikimanyisa ngu n'omu kuza kugyenda n'eshaara ezi mwashabire shana tizirananki, zikaba zitaine Mwoyo Orikwera. Oshemereire kushaba Ruhanga nambwenu ebi baakugambira byona otakaihiremu na kimwe. Banza osiibeho nangwa ekiro kimwe nainga bibiri, osiibe ahabw'eshonga egyo mpaho kugira ngu. Eki oraasharemu ni kiiha? Haza oreebe Ruhanga ataakikukorera. Ekyakabiri, oijuke noomanya ngu bakagamba, naimwe murikubishoma bashaija mwe, ngu omwana kirari akaza okwo ebi yaakozire ebyo noobimanya byona. Aha muheru ishe yaagaruka yaagira ata? Yaamwakiira. Mbwenu yakiira omukazi waawe, bambe ebindi mubikwatse Mukama. Ok, webare munonga Omwami Rwakiira Abel okubaasa kuhabura otyo. Omwami Mujurizi n'omubuurizi w'ekanisa aine emyaka 39 kandi naashaba okumuhabura ahabw'ebaruha ei twahurira. Ka tuhure Omwami Sonko Turyatemba. Amaziina gangye nibanyeta Sonko. Mbwenu okuhabura ahari Mister Mujurizi. Okukuhabura ntakakuhabwire nyowe ninkubanza nkukwase omushango ahabw'eshonga. Omukazi arikuza kugyenda Dubai ehi yaagiire kukora, toramanyire akaza kukora murimo ki. Mbwenu shi kwakuba yaabaire ari aha contract marriage ariyo yaagiireho, hati noomubureeminga? Kwakuba yaaba eri ey'emyaka ebiri, hati ehweire, kandi we okaikiriza tiwaagyezaho kumanya yaakukora murimo ki, kandi hati abamwe muriyo nimubureeminga omukazi. Kwonka ekyabaire kyabaire, ka nyesige ngu eki yaabaire agiire kukorayo tihariho owaakimanya, kandi naiwe torikukimanya. Mbwenu obu yaijire kandi waamanyire ebyabikwatsire aha mukazi oku byagyenzire, nyowe ningira nti omukazi oine okumusaasira. Kandi nabwo ekindi eki nkwenda omanye Mister Mujurizi, couples ezi orikushanga nanga omuntu ashweire mugyenzi we agiire kukorera amahanga, hariyo temptations nyingi. Ekyo kibaire aha bantu baingi nangwa n'amaka maingi gangaine kandi tiiwe wenka mbwenu nyowe nimpurira ohurira ogumire. Kwonka egyo enshobe tutagireeba aha mukazi wenka, naiwe enshobe ekuriho. Mbwenu obu kyabaire kandi ekirungi ori omwebembezi wa kyaki nooyegyesa niiwe orikutwegyesa mazima omukazi reka aije agaruke omu baana be, ebingi baabikugambira oreebe oku Kwatagana babiri kugira ngu obusingye bukore ki? Bugaruke. Kwonka Mister Mujurizi niiwe omushango naagukutsigira. Webare munonga Omwami Turyatemba Sonko kubaasa kuhabura otyo Omwami Mujurizi n'omubuurizi w'ekanisa. Kwonka Omwami Mujurizi webare nitwongyera kukusiima ahabw'okutwesiga kandi okongyera kuturabizamu ekintu nk'eki kugira ngu tubaase kusheyaringa naiwe. Kwonka abateesa boona. Ikiriza ngu omukazi omwakiire. Obe eky'okureeberaho omu kanisa yaawe, ogire okusaasira omu mutima gwawe. Guma naanye eizooba ryarenga. Omu mwirima gw'abandi nindi, Tinyine muntu weena ondi haihi, Kanyegumire niiwe Mujuni. Mwebare munonga ahabw'ogundi omurundi oteebwa ngu buri Rwakabiri, Rwakana, buri Rwamukaaga nitwija kuba nitukuteera ebaruha nsya kandi waaba nokomentinga niiwe orikugyezaho kuhabura, ohabure omu muringo gw'obujunaanizibwa. Waaba oine mesegi yoona ei orikwenda kutusindikira, ebaruha yoona, ijuka ngu noogisindika aha WhatsApp namba. Otakaateera! WhatsApp namba 0704 659 612. Nitwija kukugarukamu. Noobaasa kusindika text message nainga voice message. Mukama abarinde. Bye.